Vamos a hacer el masaje del músculo esternocleidomastoideo. Lo primero es ubicar en dónde está. Hay dos maneras sencillas. Uno, giras un poco la cabeza y acá ya puedes pinzarlo, puedes encontrarlo. Otra forma es poner la mano en la frente y hacer presión. Cuando haces presión, de inmediato sale también el músculo. Este masaje a diario va a ayudar a que el cuello se vea mucho más relajado, a que esta parte de la cara también se relaje bastante. Si tú tienes bruxismo, entonces va a ayudar a soltar toda esa tensión que está allí. Con el pulgar y el índice vas a tomar el músculo con un efecto de pinza y empiezas a masajear. Puedes ayudarte con la otra mano. Vas a ir buscando los puntos gatillo. Nosotros tenemos unos puntos gatillo acá de dolor. Cuando lo encuentras, lo presionas, se va inmediatamente. No debe ser un masaje doloroso, debe ser un masaje más bien relajante, pero con un poquito de energía. Puedes tomar de arriba hacia abajo, una mano arriba, la otra abajo y vas alando. De esa manera también el músculo se va relajando.